Tansah, tansah ngucaraken japa mantra sida. Maka dini gampang dedemit yin setan muang liak paros. Oh, buta rengenak kene, rengenak kene. Oh, wana-wana ngurung kaya. Mangkilah lengah kita ketemu perawan ingsun sesolahan kene kelan. Ayo, ayo, kita dari itu mari kalian lihat dan bangsa ini. Ayo, kita, kita bersama. Saksana. Mangkana, mangkana suaraning ulun Brahmana Dalem Sidakaya. Begelud! Pakulun Paduka Betara Hyang Hyang Kawitan. Iki manusanira waris sira. Wangbang pinatih angun-angun karya marikanang merajan dadi aku. Mangke sira Brahmana Dalem Sidakaya. Amuputakena mari kita. Sasaya! Ya, ya, iki sira Brahmana Dalem Sidakaya. Wipraya nabur sekar pungku porasu ijo kuning. Pinaka sarana puput ikang yadnya. Lamakane sida wetik pada kenang pretiwi. Pinaka amerta, amerta samana wiparya. Mangkana, inggih, mangkana, duaning Ida Dalem Sidakarya jagi pacang muput karya yadnya duwene. Malih jebos sanggra sapangrauh Ida kan. Sampun dua sanggra. Ngiring sanggra, Ida pacang puput yadnya duéné, sampun pancangan pacang kauné. Malih jebos ritatkala Ida pacang mapaica, mangda setata sami niki mapupul nggih. Nunas paican Ida Dalem Sidakarya nggih.